bakara Barabia abangaroche bakara Barabia abangaroche bakara Naki ndaroche bakare gotenga Naki ndaroche bakare gotenga Eh, naki ndaroche bakare gotenga Rero nari rero, rero rirero Rituko riri rinene, rituko riri rinene ah. Ekero kende naende ase rigoro ria kabere ri'omokubi oyo iga, ekero togoteba, Omochinini oyo naki okorokwa? Omochinini oyo iga na egesunte egetang'ani. Egesunte egetang'ani. Egesunte egetang'ani. Naki ekio togotebia ekero togocha omokubi omotang'ani, ase ayio togotebia ng'a naende ntogendererete kwegera igoro y'okong'anya kw'omogusii. Igo omwaka atotebetie ng'a ntwarwete korwa igoro iga aria togatirimboka iga, enaira eywo gocha igo twaikire iga iga. Togaeta Antiokio. Antiokia abwo, twachire mpaka. Togacha ntwachete Masaba. Masaba. Noo Elgon noo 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 Elgon. Eh tokamanya kogenda Twachire iga aria Kong'a. Kong'a. Twachete Kong'a aria Nkongo. Eh. Naende tokairana, tokairana naende bono twairana naende Boganda iga iga ntochete Togacha Boganda. Boganda, korwa Boganda tokaenda Kuisero. Korwa Gesero. Egesero. Gesero And then ebongoma. korwa abwo togacha iga. Togatirimboka gocha nari tochete gocha ebisumu maate aiga. Ebisumu, that is Kisumu. Eh. Togatira gochia rogoro. Eh, togaeta abwo ntoetete kwerende ntoetete aiga toetete aa kwerende kabisa masosa aiga. Eh. Eh ntoetete iga aiga. Eh. Twachire twachire mpaka Aberdares naende bono twachakire koirana. Twairanire naende tokairana gocha. Korwa Emaka Aberdares kobwatia twachire emara. Longonot, korwa Longonot Ma twachi- Longonot abwo ne ring'oroche ria makere. Ring'orogoche ria Ring'orogoche ria makere. makere. Togacha ekerubo kia amaronga kenga ero, Eh. nonya Narok. Eh. Tokamanya kobwatia emara. Tokaeta emara. Emara eyio egatoira mpaka Bongoro, Bongoro Ntanganyika, Abangurima. Togatirimboka emasururu iga iga Ee iga abwo togatiga mosoba oro okona koruba chinswe ekero arenge rinyakoria. Tokagenda naende tokairana bad Naende tokamanya koirana bono magega gocha, Korwa bono togaet korwa ekero tokorwa korwa Kiriamate. Ee bono aba abaikwabe bagatobea. Abaikwabe mba Togatiga bamura baminto oyo ng'a nere motendekwa. Ee. Motendekwa oyo nere bakamotangera nabwo agatigara abwo, intwe togachweya rioka. Na abande mbatigarete baito buna ababasi. Nyabasi noo bare aaria bo, noo bare aaria ase abanto baminto abakorokwa nabwo, abakorokwa aba motende, aba Eh, motende abakuria. motende Eh, motendekwa. nimaete Nyabasi, Eh. aba- ababasi. Abande mbatigarete baito ororo. Eh, nima- Togacha rende togacha ng'era, goetera Homa Bay, Homa Bay aiga Magunchara aiga ase ebara ekoiywa. Aha. Basi noo Aye bono tosoerete, mbi- mbi togacha takoe. tweyo, tweyo bono bono twasoire enani yaito, Bonchari. Bono omogusii otorire kabisa oikire sobo. So ntocheti korwa koria togacha paara iga, igo twachete tokagenda. Tware buna gosirerania, bande basirerania abande. Bo twachete korwa koria, Togacha togatiga gocha- mosoba gati aria, Eh bono, okona korwa chinsu. eh tokagenda Homa Bay. Eh, tokamanya Aria ase ebara bono, igo Peter tokamanya Point, koirana gocha bono tocha go- Tokasoa gocha korwa road Kopanyi. igo, tokamanya igo. Korwa road Kopanyi, Eh, togasoa eh. eh, Nyamira. Sori iga aria, Eh, ntobwate tonga, tonga Eh. yaito nere moino aria. Ya Omanyete to- Sori. Eh, tonga nere aria moino kwerende bono. Eh bono. Eh. Twarure aria twasoire, twasoire maate iga Gwasi Sori. ase naro aria akorokwa gwasi. Eh. Nakoire gwasi ya ng'ombe na gwasi gwasi aria. Eh, igo twachire. Twaikire eh, twaikire Nyamira. Nyamira ya maate aa, Ya Nyamira maate, ya eh, bogere eria. ya bogere. Nyamira yaito bono bakorokwa Nyamira, Nyamira kang'e eye. Eh. Intwe twaetete aria. Ntoetete Kamo aria. ka Jaramogi. Ee, aria intwe twaetete oo togatiga erieta erio. Togatiga. Togachweya gocha. Togacha Homa Bay abwo bono iga Homa Bay iga abwo bogere maate, aa bono noo omache asirerete oyo ng'a nere omonyori abanchari. Oye, Noo asirerete aria abande mbaigeti aa, Noo asirerete nore Homa Bay. mouru mbacheti aa, yaya abande bagasirerete aria, mogusi ere atiga atigarerete aria. Mogusi iga atindegetwe, aria ase akorokwa irungu, tacheti aa. Korwa irungu twachete chinderu chia osiemo. Irungu bono ngai? Rongo ruoni, gese irungu na orongo ruoni. Okay. Tinkoigora akorokwa orongo ruoni. Sawa, bono No akorokwa irungu. bono onde korwa maata Eh. nkoru korwa Eyio iga na emara bono. emara Eh. twa- eh, toreka twaetanirie emara twachire bogere Twaetani eh, twachire Twachire bogere abasoba bono. maate Twabatire bono twachire bono twachire. twachire road kopanyi Twa- eh, tocha twaikire gosoka Nyamira ya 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 maate, Bonchari tocha gosoka tweyo. Eh, twa- twachire Nyamira ya Bonchari. Eh, Nyamira ya Bonchari. Nyamira eyio neye yaito eria. Bono Nyamira abwo noo ang'e abwo noo togokoroka i- Ah, irungu bono- entang'ani Eh, bono inere eburi entang'ani, inani yaito aria tweyo. Eh. Ase akorokwa Nyagoe inani. Noo omogusia atorete ritang'ani kabisa atarachia ande onsi, okwo nakwo ogotora okonene kwa omogusi, naki ekero kere enyomba ya omogusii, noyo etwomerete. Erio monchari ere taraika, bainto ba omache mbarache, omache akwerete maate, omache taigeti aa, omong'ina ere naigete, monchari, monchari ere nachete aa gusii, bakanyorana na ogusero mo- mo nyagei moka ogusero. Nabo baretete obori obo tokogesa tokoria. Nyagei moka ogusero, akabeka obori chinyenje chiaye chiria ime, chituki echio moruke ekebondeka okore abanto babombete chituki, keria na ekebondeka. Nabo bagatwaria chituki chinene igo, echi tari echi rero abana abamura abana bakonyora baboete, Ababoete babaete. ebio na ebibondeka, nchiarenge gokorwa kare. Igo, bono twaikire eburi Entang'ani entang'ani yaito aiga twateba bono. Nyagoinani, Nyagoinani. noboindi. Aiga Aria nyagoinani bogitaa. bo- bogitaa. Ee no aritwe eyo. Sobo sobo Makopi. Ee, ee bono. Banto ba bogitaa mwensi twabakwanire inwe more eburi entang'ani y'omogusii. No aria akorokwa nyagoinani naende akorokwa boindi. Toe tobaretere chibicha chi'ase aiga nyagoinani korengererio chiwiki egocha, Nchiro. tochake kogenda tobaretere chibicha tobaorokie asa. Eburi eyio omogusii Eburi ere eyio omogusii naki abanto baye Atore to lakini monchari taiyo, monchari tarenge oo. Igo togotora iga iga monchari taiyo. Monchari taiyo, monchari ocha gocha magega emiaka koyachire emiaka kabisa emiaka makumi makomi. Lakini nagoteba bono, aiga abanto bagotora iga iga abatang'ani mbarabi. Abanto bagotora aa Otarachi mouru gocha iga abwo, mobasionchage. ekero buna twachaka. Mouru mobasionchage nabo bono nabo bare tweyo, tweyo abanto ba tweyo mototegererete, aria nababasi. Baria bare bonchari ime, nabwo aba. Riria buna baachete kumbe buna bakona gocha korwa abwo riria baruete korwa aria chindaru chia obosima bachire gocha bono bachire gocha iga kwerende iga iga orota orotanga rwa ngarora, mbachete na abamanyi gete abaikwabe eh. Mbachete na bako nabo bare abonchari ng'umbu aria bakorokwa abatitikwa. Abatitikwa moroche iga abwo, na omogusii obaretanete, bono babeire abaito. Bagokwana ekegusii gioka. Ekegusii bagokwana aria naba abaikwabe. Lakini abanto aba iga buya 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 mbari bagusii chisokoro chiabo Gose naba. batwachete nabwo abanto komore nabwo moroche mokona gocha nabwo, basirire gose nabaino. Eh, Thank ntwaete you. nabwo, togacha na abayoma, abayoma na aba aba abaruroche abagere, abaria bakare echuni, bono mbobe. Chunogoro. Eh, baria nyari baria abayoma, eh, abayoma mbaino. 0726447367 nere enamba yaito ekero otagete koboria riswali eri iga nabo okoboria ase esimu ekero twayeigorire nabo okoboria ase riswali Getembe TV Facebook na YouTube nabo ogotonyora iga abwo mokate enoka nere erieta riane omogaka Ochoi nere ogotoera iga iga abagaka bande mbare baria baito Bategerete buna bao maoto. Bao maoto. But abagaka mbare abwo bamaete amang'ana omogano one barayaire gochia ime, intwe bono togokang'eria igoro igoro, mbare abwo nabarabwo banyomanyete buya, Ehe. buna okong'anya korwa kwa omogusii nabo ang'anyete igo, ta mpaka bono ase toikerete iga tore eburi entang'ani eywo ya bonchari, eya kabere bono abanto batanete chigurubu ibere, tari gurubu emo, Eh. egurumu abanto abange. Ekeunto ki'abanto abange, bakagenda manga nse iga aaria manga nse, nabo bachiete aaria manga kwe manga kwerendia aaria manga ya. Bono ekero abanto tware goteba baigete iga iga abatang'ani, abanto aba abatang'ani basoete eburi eye Mbare ata biabo. egwateba na omobasi. Mouru, mouru mobasi Akoro- onchage, akorokwa mouru mobasi onchage. Mouru mobasi Mobasi eh, onchage. eh, mouru Oyio nere bono omobasi omogima. Oyio nere omobasi omogima. Okay. Mouru nere oyio. Oyo okabere. Oyo okabere bono oyo osoete aa, mochoge abanto ba mochoge entindi. Abanto, nonya na omobasi oyio bono abanto baye, eh abanto baye basoete ororo. Tari mobasi monyene tarenge oo, yaya, taigeti abwo mobasi taigeti igaa. Abanto baye, aba bono toroche. Mobasi taigeti ororo. Taigeti oo yaya, taigeti iga iga. Yes. Omonto okorwa ng'a mochoge entindi, mochoge, oyo mochoge entindi omanyete egechoge ninki? Egechoge, egechoge naria ekare abanto bare goeta chinsana ime kare baguta omorero omoneene, ogoseria ching'iti chitame, amo na ebirecha. Baguta omorero nonye ng'iti ende tegocha neba enyang'au, omorero omonene kabisa, baruta bono amaticha omorero nabo oraire omotienyi omogima, buna naintwe tori korima, noro korokwa omo kwere egechoge. Yaani, Egechoge, o- igo- egechoge na omorero oria bwa endobe, noro egechoge. Mwaka bonde rwonde endobe ninki egechoge. Endo endobe, gese na omorero oria ogoutwa omoneene orosana ime, obekera buna amaticha, nonya ekero abanto bare korema ekeremano, mbare kobeka omorero aria abanto bana koria amatoroki, na banyora nonya na egesusu onye bageitire aria orosana, omorero gose bagosegesa abwo. Tari ebibiriti bagotara nabwo, omorero gose ore gosegesa ebibiriti obare gokorera ki? Mbabwate ebibiriti, gose bakora ebibiriti oria omosabakwa, bareta na egekong'u, nomanyete nyakong'u bonchari maata? Nyakong'u egekong'u. Bareta na egekong'u, basi basegesa rende omorero na ekerende. Ekerende, egete ekerende kabisa ekerende, basegesa omorero gwoka, kaa ntoche na oyonde iga aigonchweria. Ndo- ndo- ndosegesa. Agosegesa omorero gwo- gwoka nse atwote igaa. Ntoyosegesege Eh barabwo. basi, nabo igo rende ba- barosia egechoge, egechoge na endobe. Eh, igo kwaigure, omorero oyo bono ek- o- Nere omochoge ntindi. nere mochoge. Eh, Mochoge mochoge. nere macho aba machoge. Nabwo abamachoge mochoge bo na amachoge. Mochoge. Mochoge ntindi. Igo mwaigure ng'a amang'ana aye buna mokonya kobeka iga abwo mokonya Nabo koboria. abwo abwo na abanto b'amachoge bono, eh, otari kobamanya nabo okobamanya abanto mochoge ere mochoge mochoge ntindi ere taiyo, yaya. Abwo na abanto baye baria Abwo na abanto baikerete baye bono bagocha. baria baikerete ng'a abanto aba nabang'ana na abamochoge, basi. Abanto mbaruete abwo na abange amachoge abange, abange, abaaaria bachiete manga nse. Nabo bachiete manga sasuri amo nari, oragere Bono, ngwake ntamire sasuri amo nari. Toragende ekwerende eye eburi eye iga. Igo gwatakomanya baria baigete iga. Baigete oye. Nagotebi na mbobasi mourwe onchage, Ehe. toche mochoge ntindi, Ehe. toche nyarobara, nyarobara riba ribara ne ritimo ribari ritimo, nere orenge omoremi bwa gusii kabisa, nere ore konura abanto bagoteba ng'a aye kabe iga, oyio na omonyaribari. Abanto ba nyarobara. Okowip, gose ogochoka abanto. Ogochoka okopanga abanto ng'a aye okoba iga, na aye okoba iga. Roche nonye na abagambi ba Nyaribari nabo babegetie embwa ikorwa, bamaete ng'a aye nabo egasi yabo nokona gochoka abanto ng'a aye kabe iga, na aye kabe iga abwo na abanyaribari. Nyarobara, ribari nyari ribari ritimo, abande ngetutu, abagetutu eh, ogetutu. Chiombe na echia ogetutu, konyangora amang'eng'e ere nokona koria, ogetutu ere nokona korigia oyo oche orie. Oge chiombe na echia ogetutu. Konyangore amang'eng'a. Nyangore ning'o bono? Onyangore ase nomonyaribari, ase nyaribari onyangore. Abanyaribari ng'aki bakorokwa enyomba ya omonyaribari? Eh? Abagetutu bakorigia? Omonyangore ere onakoria. Okay. Eh, naende amo onyangore okonyora ne chiamosi chia omobasi, naende oria. Onyangore amang'eng'a, akang'eng'a chiamoba chia chio chio aka akang'eng'a chiamosi oria ekagera chigachaka, okong'eng'a. Iga abwo ntoete nyangore na amang'eng'a, egasi yaye nogokora ki? Teba okong'eng'a. Okong'eng'a. Eeh chiombe chia ogotutu konyangora amang'eng'a, akang'eng'a chiamosioria akagera chigachaka. Eh bono, oyio na omonyaribari. Oyo ogatato, Aha. aye toroche ba oyo okane. Eh, tore Oyo twa- twarire omobasi, twarire omomachoge, omonyaribari, na omogetutu. oyo okane bono, oyo ogatano togocha, na oyo mocho mochoro, mochorwa. Mochorwa, abanto ba mochorwa mochoro. Nabo bakorokwa ege- bo- bo- oyogirango. Oo nabwo abagirango Mbaito bo. bo mochorwa baria mochorwa mochoro. Igo abanto bo ba ba Bamochorwa. ochorwa nabo bagocha Nabo korokwa bachete amochorwa abagirango. tarengo abanto bamochorwa. Nabo bachete aye kore abanto baito baito bakaera lakini mbamaete ng'a aba abanto abatigarete baka aba nabamochorwa aba. Abwo nabange omonto nabo intwe mbaito bonyangore bi intwe intwe naba ogetutu. Inwe mbarabwo abanto mbaito bamochoge, bana bwecho abanto mbechogete korwa kare bamaete ng'a. Iga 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 tore iga, naende intwe nabamo. Omogusii tari monge, bagusii ntori bange, Nabare. yaya tore abake sana. Tori gaki omogusii actually are omonto oyomo. Tobwenerete toigwane buna omonto oyomo, ntobakwegaba buna amasene, ntori bange, yaya. Ekero mokobabagwa nabo moko. Nario ogokanga na abange bare, lakini omogusii na oyomo. Oyomo bweka iga buna nagotebia. Igo. Eh, bono oyonde naende, chinyomba echi oyonde isano. naende ocha oo, torochi bono twatebire ng'a chia inye. Chiekire isano. Eh? Echi nisano. Isano chiaba? Eh, bono Ere ya ribere. gatano na rimo. Eya gatano na rimo. Eya gatano na rimo nere egocha gocha kare. Eya eya gatano na rimo karatiga. Eya Entang'ani gata- omobasi ochire. Omobasi ochire. Korwa oro omomachogo ochire. Omogacho obo ochire. Ribaara riachire nyaribari. Nyaribari ochire omogetutu ochire. Omo omo Getutu. omogetutu ochire. Eh, abanto boma omonchari ochire. Omo eh omogirango ochire. Omogirango ochire. Bono chinyomba chiri Bati ba- isano. igo. Chiana Bono gochibekerania. omonye- abwo nabo basoete eburi entang'ani. Abarende abatang'ani, abwo enyomba eyemo nebwate abamura nane. Nabo bahoete eburi entang'ani. Enyomba eyemo ebwate omomura oyomo, eh, enyomba ya kabere abamura nane, enyomba ya gatato abamura babere, nere omo oyo nere omochoro. Enyomba ya kane nere omonchari, omomura oyo, Oyomo. na enyomba ya gatano rende nere oyosereti osuete mosuete korende oyo iga nere, nere oyo ogusero. Ogusera onye amate aya atari kobwata ako, nere baga mbatu mbachete abwo. Gese nonya iga imoka ogusera rende banyoranete na monchari ororo aria maate, nero banyoranete na buna monchari, nagotebia, nyaga imoka ang'o, moka ogusero. Bakabisa oboria araria, chinyenche chia etuki yabo ime, nabwo obotokori bono. Bakabisa iga bakareta. Eh babisa barete eh baboretane gocha, eh nabo bareta oboria. Igo abanto abwo nabo Igo batorete ng'a inani. baria mbaimogeti, igo babisete Babise chinyenche chinyenche ime, chiabo ime bono. chidread echi, Eh bono. bakareta Eriagera bagacha nabana kousa. gotama babisa na babarora nki mobwate, mbakomanya gose nobori babwate emao. Nobwo nobobisi bwa omogusii. Eh. Lakini gaki ekegusii eke ne rinani. Eye ne rinani ki? Mwaka ocha oyi iga agenderete gototebia naki togocha korwa abwo ekero twaikire chinyomba echi chintang'ani sana nachi gosoa eburi entang'ani. Ekero chiasoire eburi entang'ani aiga yaani eburi is the first homestead. Eye homestead ya omogusii, Entang'a- ebekire egitire ebwate oborendi obotindi monto nache ame nonye ng'iti inche are gosoa ime. Ase are koremiwa buna erima iga, esungokete monto obobisi monto atamanye, ebinto biarandaranda oro biarandaranda oo barabwo bakamenta iga aria, bas. Egento gocha kominyoka gocha gocha kobanyora, gekouma abwo. Omobisa ogocha ng'aki agokora ki? Akoguma abwo. Beki omogusii na omonto omong'aini, eywo nere korokwa eburi. Igo eburi. Ase bare kwerendera. Ase barenge kwerendera Ndio. buna okobeka iga. Eh. Igo ncharenge koagachwa buna buna orare omochie oria bwa omogaka ocha oyio buna bwagachete Yaya, buya amato yaya aya. are koagachwa na obobisi gete, barosie erima gete engoro gete enkare ase atambe buna goetera aria ase atambe kabisa, oragwe ime tokorwa aye. Lakini barabwo bamanyire mbamanyete ase Bamaete bagoetera. nakio bagoetera. Mbamanyete. Nabo omogusii arenge omong'aini igo. Naye tokoroka chiburi. Nachi bono tobwate egusii engima. Bono Eburi tiga buna narakoborie eburi eya omwaka. oko ochi Ase bono bono eburi eye bono buna yankore eburi. muga, bado nabo ere ase abanto baye barenge Nero bono tiga yasire. bono neichore abanto nabo baroche nabo ebwate ebiorokererio ng'a eburi eye ya Nyamoronga. Buna bono ogende Nyamoronga, baria bachete Nyamoronga abande bakaenda Ikoba, aria ase omong'ina o Nyarobero romo, chieta oro motwe oroche bomanyi moino. Baas, eria na eburi ya abagusii yarenge aria. Eyende nere mabariri, na igoro nachete gochia aria gochia gochia aria bonyunyu, aaria eyende nere aaria bu bwagwata aria eh, bwagwata aria nere oro egetunu keria gekorwa eburi ende nere ororo. Na kera aria bwagwata akayia aye kwamanyire, eburi nere aria bwagwata omogambi agwata eh. Okoigorera Na omotaroki Labani motaroki, mogambi aria abatang'ani ba bogirango robo, abagirango montegerete moigwete. Aria omota Labani motaroki, nabwo agwata. Nyakera aria bwagwata akayia aye kwamanyeire omokebe oywo mokagwata, arenge omo arenge eng'encho gete. Aye nyakera aria bwagwata eh, nyakera aria bwagwata abaminto, ekayia aye kwamanyeire chambo ng'ai kwamanyera chambo chambo, omokeba mbesa nane ng'ai baba kwamanyera amang'ana aya. Oyio buna omogambi oria, ore korokwa agwate abagambi baria abatang'ani, abagambi baria barenge amaguono. Aba bachete kobwatia mang'ana abagambi ba ebisiti, abagambi b'amaguono mbarenge oo, ko omosongo konya ataracha ntwamanya na abang'aini tware. Eh. Abasongo nabo bare gotwara kichiburi? Eh, eh. Yaya. Na abang'aini twarenge. Nigo abang'aini mpaka nonye bono omogusii na omonto omong'aini. Aya nkianda ikomi na ekero okoba ensemo yaito, chi sms chiao ngochisoma nde goetera Getembe TV eyio Facebook na YouTube, naboigo ngosoma nde goetera ase chi sms chiao 0726447367. Mkate Enock nario erieta riane mogaka Ochoi nere ogendererete koruga Henry Ayore naye pastor korwa chinsemo chiria chia Bogita naye ndoche ng'a nore ase ensemo eye iga tobwate twachakire gokwana seino. Kwabeire igo vile tunavyoendelea wote tunahakikisha kwamba kila mmoja wetu ame ameunganishwa gose kero obeire. Igo abana baria ekegori eke giaito egeke kia bono, ekero tari egeke gioka, abanto na abange batamanyeti, nimanyete ng'a nimba ore mwaka tata ore emiaka themanini na eye omogano buna oyo iga takoyomanya. Aye omanyete otatiga asierereti. Omwalimu orenge buna aye. Bamanyete pi, totiga bata bayande nare bakaneti omwana agotebia banto, Eh. ayande bakorora ng'a yaya tiga abanto bana korigia boka bamanye. Igo, boka ng'ora igo. Eh buna aye okona korigia okwana komanya bobe nabo yarenge iga, igo, nario oratomwe. Buya kabisa. Eh bono. Igo ekero togendete twensi, naye na oyomo oito, nabo tokogenda mpaka chingaki chiria ekero togokora. Bono babekire eburi eye iga iga, aiga riana maate. Eh bono. Abanto babereire ororo, gwateba ng'a abasoete ororo abatang'ani nabamura batano na batato bo bonchage. Onchage nenye oyomo bweka orenge na abanto baye. Abanto baye tari na abanto bonchage. Ba- Ota- nabo banto tobwatore bonchage. abanto bonchage, abanto bonchage okagete na abange, gese bare batato boka. Abanto baye tari mbatato boka bonchage. Aha. Eh, Eng'o? oyo na ogetaurio. Ogetaurio. Ogetaurio otari morindo, na oboga bokorwana. Omobasi boge bobasi bogetaurio, nabo basoete aria. Okay. Nabo basoete maate aria. Igo nabagetauri batang'ana. Abagetauri nabo barenge maate aria, nabo bono batigarete aria tweyo. Omogetauri narenge na oitang'are omwabo, oitang'are na omonto, Eh. ogetauri na omonto, Ehe. eh, Bono na masige na abaitang'a- omonto. Abaitang'are na abamasige. Na masi- ab- o- obaitang'are, aba- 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 oge- abagetaurio, Taurio, ababa- abaitang'are, na ababa. amasige. Basi gwakorire bo basi. Banto baito mbari bange na abake sana, na banto mbari kobarwa omanyete. Eh. Yaya, banto mbari kogwatora ng'a ning'o, nogetaurio na abanto baye, mbari kobarwa. Igo bono, eh, Abanto bono- bari konga oyomo, babere, batato, bane, batano, mbari kobarwa ase ekegusii. Yaya ogoteba abwo buna abwo oyio na ogetaurio. Ogetaurio, omonto oyio okorokwa ogetaurio, tari morendo na obogabo okorwa. Ogetaurio, tari bo tari morindo, na obogabo ogokora ki? Obogabo okorwana obogabo buna boria bwa omosie. Na oitang'are okare ombia nyomba nkare, Kama omura motambe akabora ogokumba orosie, oyo nabaitang'are baminto. Omanye gocha rende masige, na abanto ba masige. Eh, abanto ba masige baito nabarabwo, nabwo aba iga rende oroche ng'a nabwo aba iga abagesaka. Ogesaka amatarema, inyaineke ase emereti inyaineke enkurongo. Aba na nabo bagwetogia igo. Abwo igo gwakorire omobasi bono. Iga ababasi Buya twakorire. abasoete nabwo abwo. Batato boka. Abanto ba ababasi barenge basoete aria. Eh, twaigure mbatato. Boka. Aba na aba bande bono. Korwa oro bono. Abande abamura abanane. Eh, ochoge. Mochoge na abamura baye bane. Abamura ba tari mochoge abamura ba mochoge bane. Abamura Nabo abo. bachete. Abamura bane tobamanyete ba mochoge? Bono abwo abwo. Abamura ba mochoge bahoete aria inani yaito, omomura omotang'ani, nere oyo okorokwa ng'a nere nere oyo iga ng'a nere omo nere oyo iga omo eh, aba bakorokwa ng'a nabwo Kirwa, aba aba bakorokwa aba ng'aki ng'aki nabebera. Nkobainyora tore. Eh. Ah, o- igo omoba omo- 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 ere agasoa na abamura baye bane. Eh, Bono oyio mochoge. Mocho- Eh. ocho- O- Mochoge oyo oyo omomura omotang'ani, oyo okabe na oyo omombaba, oche omokwe rende omo omombaba, Mobasi, obe- obo- mobasi. omoitang'a Moitang'are. eh, ah ah, abwo mochoge tari moitang'are yaya. Aba baito bakwanwa inse y'amakwano bobe, bamura etabwati nabo ba- bamura baito bakirwa. Komanya tore nkonyora Eh. torochi abwo, nonya na nabwo bwa emiaka Abakione ke. Bakione. Ase nabwo mbene oyo omoacha oyo na omokione. Okione oyo nere kirwe oyo ochiete gotebera akaba ekione. O basoete oyo na okione, bagasoa na omombaba, omoochi, kwaigure? Na omomache ogo omonyene. Abanto bamura barenga? Batato na Bane. bane. Ng'o nagotebia? Okione. Omoki okione nere kirwe. Omombaba. Omombaba. Omoochi, Nomoochi. amo na amo nomomache ogo omonyene. Nomomache ogo. Igo abanto abwo goti mbari bange abanto bare abake sana bare eburi yaito bonchari. Igo. Omanye gocha abanto ba getutu. Ba getutu, Abanto aba getutu. oyo bwa orobaro nange Abage kote. eh, Nonya aba- riba- abanto ba Nyaribari nabarabwo mbane boka. Bamura ba Nyaribari mbarenge bagoeta abwo? Bane. Bane boka. Kwaigure? Ee. Eh, Nyaribari ya. Eye nero ng'a nero Nyaribari, Nyaribari ya Nyaribari ya Onyangore, abamura abamura abwo nane, Nyaribari ya Onyangore nero oywo onya Onyangore ochete oo, na abamura baye nane, abwo nabare eburi yaito maate. Tokamanya gosoa, omonto okorwa Nyaribari yategera nere omotondo, nasoete maate aria, batigarete maate, abwo na eburi yaito entang'ani, otondo. Tomanye gocha Nyaribari ya ogesuka, Nyaribari ya ogesuka nigo abamura bamwabo okona birende, nabwo aba iga, ogoria nyarogondo. Eh, eh, oguria nyarogondo, omanye gocha nere oyo oguche, oguche amarungu okore mboro onye asemereti, aba bono bare bogetutu ime, aba na ogetutu, omanye gocha na osigisa rende, ki basisa abasi abasigisa, eh, na echinyomba nabo Igo abasigisa nabo nyaribari bare? Eh, egese nyaribari nobo baria nyaribari, eh, babatugire na onyangore, mono mono abange babo bono eywo ekorokwa nyaribari ya osigisa, ki basise. Abas bagotumia amarieta aria, ba baruete abange baorete korwa aria chindageka chi'osubu, onchoke nyamobure ere orore obure erire, tari gocha gotiga rinde ero bw'abasigisa. Nabo bagwete komana onchoke nyamobure ere. Igo igo bono abanyari baria bakweroka kamba nane. Kamba nane ine abwo bono nabo chinyomba nane echi iga, abwo bono nabo bakweroka abanyari baria bakonyuoma chinyomba echio bono chibarire igo, ase aranyuome korwa. Igo kamba nane nabo akonyuoma bosigisa, anyuome botondo abwo na abako, mbaria banyari baria nakonyuoma. Nabo akogenda anyuome, anyuome bainto bamwabo okona birende. Bainto nyaribari yogesuka, baba machogu, yaba ongeri, omoto bo mo nyaribari kambana nabo bakogenda banyuome ase obongeri, bagwo nyuome boguri, banyuome ande onsi bono bakogenda banyuome nonye gochia kwerende, bakogenda bobasi, inki bono omonyaribari o kamba nane naende nki akonyuomera kamba nane? Abanto babora. Nabo gwa- Agwente kogenda. agende isiko are, ateretwe agende are, takogenda are agende nomba getutu moino abdi, takogenda nonye mbo bogirango eye nagotebia achie konyuoma ororo gose, eh, gose agende bomachoge. Gose Inki atari Machoge. kogenderera bomachoge achie konyuoma oo, anyuome omokia one, inki akonywa kamba nane, ng'ina naende akonyuomera kamba nane. Abwo nyomba. Nyomba ime, ng'a oyo bono, oyo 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 nyari oyo bono mbaito bomo nyari baria bo nyangore, omobea, oyo nere ng'a nere oyo nyakoni nyamotiri. Inki omonyakoni naende akonyuomera omonyakoni? Nere aye bono togenderete gokwana riegere, omanye chinderi chiao ng'a aye kore omonyakoni, naende ochie konywa igo ng'aki bono oroche. Wee, igo kwaigure, bono twakorire Abwo abwo bare abwo. orobaro oro bono tomanye gocha ogetutu. Toche ogetutu, bono ogetutu ebwate echogi ekorokwa enda ya enchogu. Ang'e ebisaku bionsi bono abagetutu, bonsi pi bono, baria bachiete manga batigarete oo, batachieti korwa oo, nabo ba nabo bakorokwa abagetutu. Abwo na amachoge. Kwanza ri ebu- eburi entang'ani Ya aba- bogetutu. E- eburi Ese- enta- eh? eh, naende eburi ere nere bogetutu. Eh, chibogetutu nabo chiburi chire, eh. Bogetutu eburi. Nsasuri amo nare nere buri entang'ani, ke, nsasu nyamanga aria manga nse, abanto bamete nse aria, baria na ababasi, abanyaribari, amachoge nabwo abange, abataranda. Abankwende bararie abanto ebisaku mpaka abake bagoikera abanto mbare batari aria, bonsi pi, nabo bare nse aria manga nse, bambarire ng'a mbogetutu bare, eh. Bono tobwate bogetutu ya nyakundi, togatwara na bogetutu echogoro echo abanto bande abange buna amachoge. Onye momacho om bogetutu teri bogetutu onye momachoge taiyo, bogetutu teri bogetutu onye omo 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 omobasi taiyo, bogetutu teri bogetutu onye mogirango taiyo. Bogetutu tori bogetutu onye omonyaribari taiyo, mpaka bonsi pi, nabo bare bogetutu. Naki ekero bogetutu ekorwa kwenda enchogu. Naki ekogera okonyora abagetutu bagakara erianyi. Bakare erianyi. Yaani ababasi. Ababasi mbari rianyi. Eeh. Eh buna abwo twarenge nabwo iga baria baria twarenge nainwe, mwantebia ase narima anga kiangoso, ase bantebia na ababasi, ase bamanyete na ababasi bare eh. Roche Bono omonto mbobe are koba koboria ababasi. eswali iga iga, Eh. agoteba mkate na ochoi, we are watching tuna watch live lakini marani mimi ni nyakundi kondo korwa itongo one. Oh, oyo nomonto nere otagete nakankoboria arenge lakini rende otebire nere noare korwa ase ensemo Ense ya eyio. marani bari na abanto baito abagetu abagetutu. Bono aba nabagetutu eye mwamonari. Eye bogetutu mwamonari osingi mwamonari. Osingi Naende mwa- mwamonari nabo baria bakare bobasi. Ababasi aba abasi abahasi baria bakorokwa aba mwamonari, osingi mwamonari, batari korinya maikongo, abwo nababasi. Naende gokerora bwa bogetutu naende kwanyora mwamonari, ongwaya former governor, Eh, oria mwamonari, Mwamonari. mwamonari sikonge. Naintwe Baria na abanto mwamusioma baito. mwamusioma noo tore mwamonari. Mwamusioma ninche bono, Eh. inche mwamusioma, Aha. eh mwamusioma, Eh, eh intwe bono mwamusioma. mwabundusi, Aha. naboigo. Mwa- Eh bono mbogetutu, Mwamusioma, aba tori mwamusioma. inwe more mwamusioma. Eh, Ense eno gose narimiriri. Eh, rende bono ekero tori mwamusioma. Eh, mbo mwamusioma bono omo bari nonya na etown Inche nomogeso omogusero. Aya aya tori mogusero bono oborire mwamusioma ime. Lakini gokobwatia ororeri rwao buya, aye nyomba chia mwamusioma nabo okonyoma akanyomba ekero aye nomogusero aye. Inche nomogusero. Aye tari ogusero nyamate aya yaya. Inche omogusero nyamate Eh, aya. batari kobwata iko bagenda gotama otondo Omogaka Ochoe, this is wonderful of you, neng'encho okoera ase korwa iga. Bono abanto buna Tombe aria, Eh. Tombe nebwate nyam bono abanto amataro tari. Eh, ekorokwa echogi yaani nabo Echogi. enda ya enchogu. Ebwate echogi echogororo yaani kera omonto noyo are. Mpaka, mpaka aba pa mpaka nonya na abaruya nabo bare bwe bwetutu. Eh, by the way abagetutu mbare maate Abagere iga, aba rende bare mosocho. bwetutu iga. Bogetutu maiga. Abagere mbaiyo, abarigori mbaiyo. Mosocho ogosoe gochia masinini. Ebise na abaruya. Abaluya boronge, Gose abaluya aria pi. Nyakome, Nyakome aria Nyakome ng'umbu aria. Eh, Nyakome baria ase naba Lakini nabagetutu bono. Ase nabagetutu bare ku ase nabagusi bono abwo seito ase ndwete aria kwerende gianchere iga aria kwerende ah eh, bomwagi aria kwerende aria nyariacho, gese baria mbabosige baomana ase aba ba eh, ba bisiasa gese nabwo togiterenete, babokaugane, batogite nabi naiburu nka mpaka chisokoro chiane noo chiabanyora, abaluya. Bamenyete Igo minto abaruya siko- ba- abanto Baria bamenyete abaruya mbare minto siko maye. nyariacho iga aria. Baria gese nabwo baminto rende nabwo togiterenete. Lakini abaruya. Ase nabaruya lakini bono abaito bare bono Ee, bono otatiga bare tokobeka. ensemo ya Nyaribari, baria bono omanyete bare Nyaribari ime. Naintwe tore intwe bono toriche tore Nyamira, nabarobwo ba eh, buna Nyariacho ere iga bono aa Eh, baas. Abwo bono kobanga kogenda birongo oche gianchere engima, ko ande onsi okoigwa korwa ng'a burensi. Tari friends, burensi. Burensi. Burensi kiamokaba burensi gianchere burensi. Burensi emineti friends. Friends African Mission, the Quakers. Abwo nabaluya. Bachete na etini yabo, mpaka nonye bono babwate ekemira kiabo mbana kogetiga. Bagoaka chikonu chiria chiabo buya sana, po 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 ebare nabo bare igo kabisa. Narorire igo Friends egeko egere mono egekorwa Boluya. Erwe eh ase nabarure. Kanisa ya buna bono aba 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 SDA aba iga, Eh. na abagere SDA mono nabwo aba babere Eh iga. barwete twarwete korwa kendo maate aba Eh, barwete ke- korwa kendo, kendo maega iga ekanywera nyancho. bogere mono mono mono, ekamanya gocha naende asande ekamanya korwa ekanywera Nyaribari eye bo aa bogetutu chache, ekanisa Catholic naro nenywerete obuya sana, nabo na Bogetutu obuya. eh Catholic egasoa, Ekasoa nero abanyari mbuya. ba naki abanyari bari be- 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 beigwerete nonya nonya ekero togokora chikura iga iga. Eh, gose ba kwenda SDA Ah, yagoete aba- yanywerete, bono ekero yanywerete aba SDA abagambi aba, abagambi aba bono tokare tonya gocha ensemo ya abagambi, ntobwate abagambi amaguono, baria rende abange babo barenge aba SDA, bono ekero omosongo achia gocha, akabaira bagachia bagasoma, bakarokwa abagambi ba ebisiti buna Musa, yaani ebisiti ABCD, abwo na abagambi ba ABCD, abagambi ba ebisiti, abange I babo. think I love this. Abange babo bare aba SDA. Yani gare abagambi B'ebisiti. riguono na Amaguono, abagambi amaguono. b'ebisiti. Eh, amagambi abaguono. Yani A B C D. C, D. I love this. Eh? Eh, eh, nki bono gese naboigo. Eh, bono dani Bono buna- mari eh. naye nkoigwa ng'a Eh. ng'a abagambi b'ebisiti kumbe A B C D Eh. aba na aba SDA abanyari bari baria Abange babo. baretete chimissionary Mission yaito ekanyora Eh. barorora ekabape ekaba ekabaira Ekabaira, ekabasomia epeace ba- bakarokwa abasomi. Naki akore rieta okorinyorete ase abaetie ng'a abwo na abasomi. I see. Bakorwa ng'a na abasomi barabwo bakorire basomire. Orore abagambi abange, nosa korigereria kero kende nabo ogochi korigereria ng'aki bono, gochi korigereria nonye na abagambi abanene gochi korigereria gose omogamba nasegete, nomo SDA. Kwarigia chionde onde ng'a nomo SDA, kei igo ng'aki bono, gwachi korigereria kei ng'aki bono yaba iga. Na ase eng'encho edini eria Echianywere tororete ekabaira gaki techieti bagachi koboo, gosoma. aba na abae catholic baito nabo mbagende mbachete buya sana. Eh, Eh, ntora- ekero okonyenya obo- obunya ka- catholic nibwate obonyenyekevu bwene sana. Bono aa rende abagambi baito abebisiti abange buna Musa, babo Labani motaroki, Ehe. babo baria bare korokwa eh, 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 Baba Nyamweya. eh, Isa eh, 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 narorire eh, aye. abagambi baria babatisetwe amarieta, ogoetera Labani motaroki, eh, ba- barieta Laban, aria abo be- mba- maroro, berieta. Musa Nyandusi, Moses. Aba bande obio abaerereti Musa babo oyonde, abarenge amaguono buna oyo okorokwa ng'a oguturenge. Ogu boria oguturenge namanyete, mbara mabe na etienki, oguturenge na omobasi omogambi orenge onyaribari riguono, lakini omong'aini. Abasongo bacha bakamonyora riguono, amanyanga abinsa aria. Bono abanto baito nabo bono bare buna komove igo gocha gocha, naende rende nabo tochete, eywo bono migration tore, okong'anya, mpaka nonye bono abanto mbagerete buna kong'anya. Abande bang'anya aria ase bachire, bono aria togoteba ng'a aria bachire, esagana. Kogenda esagana rende kwang'anya gwachia kwanyora oboremo ase gete, maremo tare kogorwa, maremo agorwe ase ki? Maremo Igo are gakogorwa. okwa- kwana Abanto kwa- e- esababu eyemo abanto bare kong'anyera na ebiateko. Ebiateko buna bono Calamities. calamities nachi chikorokwa ebiateko. Aha. Ebiateko nabo birabe bia ebiromi ebi buna bono buna bono ebi kwere bi- bibiiri bia motonto, bikagera abanto baito bakang'a ebiiri. Ebinto mbiarenge biana koira abanto, mono mono chindoche chire na ebinto binde biare gocha biaira abanto, bono babiroka ebiiri. Nabo birabe ebinto bikoroma, nonye ching'iti chingenda nse, chiasandete abanto baito sana, buna kiagerete bakarwa kong'a. Ching'iti chingenda nse, chiachandete abanto Chiaenga baito. amarubia amanene. Amarubia bono yare goaka lakini mbabwate kwenda Chinyamoutoki echi. Eh, chinyamoutoki amakwene amang'ere amang'ere ring'ere. Ching'iti nchiachandete mpaka nonye ching'iti echio oro sana, chiaitete abanto baito. Bono ekiagera abanto bang'anya bagoteba ah oro orwang'iti, oro rogongo oro ndwang'iti oro, orwo orogongo rwasarekire rwabe rwang'iti oro. Naki kiagera kore abanto bang'anya. Buna bono oroche nabo abanto baito mbari kong'anya, ora Bono tiga ndarakoborie, aiga eburi eye entang'ani. Eh. Gocha kontora chiburi chiake kogenda kogenda. Nki eh, eye entang'ani Nki bonchari gekogera bono eye entang'ani Nki ekero bang'anyete korwa. chiabanto bakong'anyera korwa ororo. Mbabete abange rende enamba bono ekana koba abange, abande bakona Igo aro bono tari ng'iti chikogera. Eh aya bono eka eng'areka, aa nonya nonya obokima ogotanga no eng'areka nero yagerete yakora ki? Bokayia. Bokayia. Bono mbari gokorana ching'areka rende, nonya na ebi bakoenana ebisangi bande mbari korwa ebisangi ebuya, akarora ng'a yaya bono iga iga egento ogokora, tiga tong'anye kemenyere aria Omotigere. ensemo aria, omonto ogende egento okorokwa ebungu. Ebungu ne rinani rineene, ogenda kwarabia gwatora gochia moino aria tona konyora amang'ana Ee, korwa. naki anyoka kweri achierete rogoro. Ee, abwo nachiete ebungu, chiakarabia kabia ati nabatigerie bono maate abwo, Anyoka nse kore aa. obatige otige abande magega abanto bamwabo. Abanto bamino mbari na abande maate. Ee. Ase ne ebungu bachiete gose naye tokora naende esagana, eh, tari oboremo obo ogochi kogora, kogenda kwarabia igo gwasoa amabu, kwarema kabisa. Omonto omoremu, buna omogusi arenge omong'aini omoremu, onyore oboremu. So kwagenda kwanyora ebungu ri riremo rinene kwaria. Kwarima abwo kwagenda na abanto bao nonde nabo orarangerie mwancho mosangi inchuo omenye ase iga iga, monto oche okoberesia abanto aba tindi kabisa onye neba ng'a nenchogu egocha gose gento gete, bamaete buna bagokora. Naende bagouta omorero, onye na enyang'au chiabachandete, bakoyebekera kegenga riko ekegenga ekenene, bareta na eriku enyama eneene ekebwato, riguka kabisa, bayesibera. Enyang'au omanyete buna hamu hamu kabisa, kumbe ekegenka nkero gesibire ekegenka keria rikenga rimte rinene kabisa, rimote riria riaka enyang'au, yatama orosa yaeria enyang'au orosana orogima chiatama chionsi pi, bono enyang'au nchikoiranera abwo chimanyete ng'a aa Aiga arwang'iti naende. arwang'iti. Igo mokoyetegera, Eh. enyama aria, Eh. Moibekerete omotego gete kegocha, Eh. ebutorigwe ekure. Teka tekera morumbe egeku, konya na mbura egotwa bironche bikumbe. Enyang'au yatamera atama atambe. Nerangerigwe echi na nyerangeria yaye abwo. Etori konya yamerire ekebwato kende naende kiagire omoya. Eh. Eh. Gotama kabisa atambe. Abanto baito nabang'aini. Okong'anya kw'omogusii omwaka ochoe Nyambasora ekero agotoira ase orogendo rwaiga a very sweet story omwaka oyo agotoa buna bono. Tore ebori entang'ani, abanto bachakire goichora. Abanto bagotang'ana kong'anya korwa ebori entang'ani, nobamanya Ee, Ehe. ee, Naende nkai bakogenda, mbori ki Monchari, bakogenda. nagotebi bono Monchari tari abwo. Monchari bado Monchari taraika. tarenge abwo, nore mbainto abainto bake bainto ba bainto bo bainto bo bainto ba oyonde bache mochorwa, mbare batarenge inani yaito, abanto mbare ba aba mochorwa, abanto bachorwa nabwo atokoroka yogirango. Ego nyomba nere etarenge inani yaito. Babe nchoru nkange gose keboye, chinyomba chiaro chia choru yaino nabo chire igo, na echiamate na ibere. Aya egroup nere eyemo batarenge abwo. Bono aba barenge oo bakong'anya, oyo na onchage na abanto ba abanto ba onchage, baria nagotebia barenge batato boka. Abanto bakong'anya mbarenge korwa aria? Batato. Batato. Na abanto ba Nyarobara abarwa nkong'anya bare korwa maate. Na abanto ba Mochoge ntindi baria nagotebia bane, bang'anyire gochia ime. Abachiire aria sasuri amo na aria ke. Bakang'anya kororiana, Togoetia abanto abange bagaetera amaate gochia- bagaetera amaate aria enchera eria, Aha. naende ekero kero kende onye konya babere mbari koigwana chinkwana bakoka bakoborani ng'a eki mwaretera abatiti nki eke kiabera iga ah, rirorio bono mokoenda kana kogenda ase mokoenda gochia abwo. Eng'areka nere ekaba. Eng'areka njarenge ororo. Abande bagateba ng'a inwe bono mokona kogenda gochia abwo, intwe twachire Nyamoronga. Abande Bono bagachia abande Nyamoronga gocha bakaenda iko, gochi na abande bakaenda Sasuri bakaenda ya amo nari. Sam- Sasuri Nabo amo bachiete, nari, mm. abande Bakaenda bakaenda Nyamoronga. Bomachoge, Eh. Boma- na- na Nyamoronga Eh, nero, nabwo abachiete naro bachia gochi kogenda- baria baumerana Eh, naro nari. mbachiete bakaenda rende moticho, nabo bakare moticho maate bagirango baito aba kwerende chorwa. So abamo bakaenda Sasuri, Eh. eburi ya Sasuri, Eh, nere abande bakaenda ya Nyamoro- Nyamoronga, basi basi bakarabera oo. bakarabera oo. Mbarabete oo mpaka omong'ina onyarobere romo, na amang'ana ayio akare rende bagenda kobwatia ng'aki chisegi ng'aki bakare korwana, baria nonya na ebiranya. Ng'aki bakobekera abatiti abama abamanyi aba mbabarwanie, naende abande bakanyora ng'a yaya mbari koigwana buya igo, abande bono bakaenda moticho. Ababasi naende bakamanya kobwatia gocha, Bakarwa iga. bagacha ekerore. Tiga ndarabori, bakarwa Nyamoronga, Eh, bakagenda bakaenda moticho Moticho. abande bakaenda moticho. Bono eburi ende nekare Moticho. Moticho noo togocha kogenda, gese noe kare moticho bogirango maate aria baketa, eburi yaito ne chiburi chiaito nchire aria. Eburi ya kane bono tore, Eh. neya Moticho. Eya moticho twarure echi ibere igo, ai. Eye neya Bogetutu, Eh. eye neya Bonchari, Eh. eye neya Bomachoge, eye neya Yaya Bogirango nyari Maate. barirente yaria abamanyi, aba bono bachete babwateti gocha basirasirete eruti abande bachiete bogetutu, na aba bande babwateti ababasi omobasi gocha baka gocha gocha ekerore. Nyamoronga, moina mbobasi, Eh. aria na Omachoge, Eh. moina iga na Omonchari, Eh. na maate na Omogirango. Omogirango akaenda moticho moticho maate. Omomachoge nere tachiete eburi yaye. Esa bono ochire gocha Nyamoronga aye bachire Bono ba- babekire ekwende yabo Bono Bomachoge. bakona korigania ng'a abanto baminto aba bagenda. Naende bagenda Bomachoge naende babeka eyende. Bobasi tomaeti ase akorokwa eburi bobasi ase. Bono tiga ndara- Boigesa boigesa Bono bobasi. aba baruga iga- Boigesa bobasi gose na eburi. Tiga ndarakoboria, aba Nyamoronga nabo barwete iga iga bagacha eburi ya riabamanyi gwateba? Ee. Nabo bachete gose mbari ba Yaya bono baria baete kobarigia naende bagacha kobanyora. Baria mbatigarete bogetutu moino. Aa risasu ria mono. Abanyamoroga- Abanyari bari baria bakare moino. Abanyari abanyari bari mbogetutu bakare. Ah, mbakare bogetutu na abande bachire aa gocha bacha kogenda korende iga iga riabamanyi. Riabamanyi. Eh, eburi nero ngocha So ba- gochitoro. ba- bande bakarwa iga bagacha bagacha kobwatera na abamwabo iga. Eh, nabo bakobarigia mbari korigia abanto bamwabo ase bare, ng'ai bachiete. Bana konyora ni nabari bachiete buna abagiranga, So- bakagenda rogoro mabariri. Twa- Twanyorire eburi entang'ani. Eh, bono. Eburi entang'ani riana, Eh. eya kabere sasuri, eyende nyamoronga, eyende moticho, eyende riabamanyi. Riabamanyi. Eyende omanye kobwatia eyende ogende mabariri. Eh, bono korwa iga iga bakagenda gochia bobasi rogoro gose bakagenda mabariri. Bo eh, ababariri bono mbari barwa bogetutu bagenda gochia rogoro. Baria ba sasuri baka extend Baka kogenda gochia extend mabariri. bakagenda gochia moino bono bagenda abanto baria baito ba abanto baria bamochorwa. Abanto b'omochie baito bagende bebe baga baga bagachweya, ogochweya na okogenda, chweya, bakagenda. Ntogenderere gochweya korwa ewiki egocha, ekero bono toikire chi chiburi echi iga, chiburi twateba ng'a their homes, chinyomba Tight chiri security. chintang'ani, chibwate tight security, chibwate oborendi boisaine, ekero abanto bagosettle ritang'ani, bakora kora abamo, bamanya komake ng'a nkai bagokora ki. Bakorwa iga abwo, Eh bono. buna tokogenderera twensi, buna kwaigure, Eh bono. aywo agocha. This is wonderful of you mzee. Ao, gose nabwo abanto mbamaete boigo nabio. Nabo bono, korwa iga abwo, nonkore nge togocha kobwata, onye onde taiyo obwate simi gose onde taiyo nkobori, gaga igo onde oche otsani agontebia ng'a mokate chinsa chiao chiarire, nabo chikoera. nabo chiarire, na na nabo naye ngocha koigora chisimi, lakini rende tindi gochigorera ase eng'encho. Ebiroo mbiri kong'anchera ng'a naende nchigorere bono, eeh, bono iga ndoche chiangire. Nabo ngwancha totigere iga omwaka. Eh, tobe togende inani yaito nyakoe inani, Eeh. tomanye korwa togende Nyamoronga. Itakuwa iko sawa, baria mwensi mwato mwatobwatie, Tunashukuru sana natagete korigereria chi sms nke na binto bike buna kwa kwatobekire korwa abwo, eiki egocha rituko ria jumanne ensemo mpaka chinsa ibere, noo tokobeka oboroso bwa omogusii. Omogaka Ochoi nigo agotoira erimo goika ase ende, abagaka bande mbaro bare iga abwo nabaro bamanyete. Bamanyete buna korwa mabariri aria ba baaka mbare ororo. Eh. Totakwa ntobe togocha, tobe tokobaretera rende bono tokobaeresa, ekero togenda kobaeresa, chinyama chi chiburi echi iga, na kogenda abo togokorokia eburi ya nyamoronga, tokoe chionsi pi gocha gocha, egere onyare kobwata buya, naye manya ase orwete. Bono from there, chaka komanya, kore ekero bono twachakire gokoigorera, tomanye komanya ng'a naki, because buna twabeka ngocha are gototebia kare, indi monchari Achete. agocha gocha. Ero. Lakini meanwhile twarache Ekore tarengeo. tarengeo goikera bono iga monchari taracha. Tacha, taracha. Taracha goika iga iga. Mbuya mono ase eng'encho yonsi omwaka. Mbuya mono. Abanto bonsi pi mwamosioma. Emwe abanto ba mwamosioma korwa Nyariacho abwo togende bochoroke, mbare ororo babanyandwara abande, mbabanya abanto na abange, mpaka gochimiriri mpaka ba mpaka abanto baito ba echindwani aria buna agotebia abarigori baminto baria more inse aria, nimbaroche, mpaka bomwagi inse abwo nabo ndoche abwo egete borigori abanto bam babeire emiaka. Nabo Mbuya twagotaka mono. kogenderera ki rende teri gotwanchera ase eng'encho y'ebiro biangire, tiga togotiga ekeunga geche, inche nkorokwa Mkate Enock na omwaka. Oche onyambasora. Marogoba engiya. Mbuya mono. Barabia abangaroche bakara, barabia abangaroche bakara, barabia abangaroche bakara, naki ndaroche bakare gotenga, naki ndaroche bakare gotenga, eh naki ndaroche bakare gotenga, ero nari rero, ero rirero, rituko riri.